Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata. Daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kekelengen ni Dibata la ersibar seh man banta. Anem gia papa kita, dalin jera tuduhkenna, si ngikut pedah Dibata. Daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas penemani Tuhan kegeluhen kami, ate kami i bas wari enda ngorati Kata Dibata si banci tetap mereken gegeh, pengangkan kiniteken man kami. Erdahin KataNdu e, erkelangken kemahenNdu si nehken KataNdu, kemahenNdu pe ipasu-pasu Tuhan. I bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari sibuka si jadi bahan renungenta i bas wari enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Pilipi, bindu 4 ayat 19, bagenda nina Kata Dibata. Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlunndu. Terjeng enda si jadi bahan renungenta, perpulungen ni Tuhan, masalah ekonomi e rusur jadi pergumulen i bas kegeluhenta manusia. Kebutuhen si lalap meningkat, penghasilen lalap bagi si kurang, tempa-tempa kita enggo bene semangat ndalani kegeluhenta, piah muncul rusur kekuatiren i bas dirita erkite-kiteken situasi ekonomita lanai bagi ukurta. E maka kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ningetken kita kerna kegeluhen si dalani kita tetap itemani, tetap iperdiateken Dibata. Memang Dibata labo pernah mereken janji man banta, kegeluhenta la ngenanami kiniseran, la ngenanami percuban. Saja Dibata njanjiken nandangi kegeluhenta, ncukupi kerina kai si perluken kita i bas kegeluhenta. Bagi perdalanen kegeluhen Rasul Paulus perpulungen ni Tuhan, la pernah igejapkenna ia kekurangen ketika ia melayani Tuhan, ketika ia erberita kerna Berita Si Meriah. I bas kegeluhenna igejapkenna melala kal cara Dibata mereken penampat-penampat nandangi ia, melala kal cara Dibata cidahken keleng atena nandangi ia. E maka, i bas wari enda, enda me jadi kesaksin Rasul Paulus, khususna i bas renungenta Kitab Pilipi, bindu 4 ayat 19, uga Dibata ncukupken kerina keperlun Rasul Paulus. Perpulungen ni Tuhan, kita pe pasti nge lit buah pemikirenta, payo nge ateta. Tapi yakinlah, ketika kita tetap dalanken si nina ate Dibata, setia kita ndahiken, dalanken katana, erdahin kita alu bujur dingen mehuli, nggeluh kita alu hikmat Dibata, pasti i bas kita ndalani kegeluhenta, icukupi Dibata kerina keperlun geluhta. E maka kekelengen ni Tuhan, amin gia melala persoalen, tantangen si nerpa kegeluhenta, ula bene pengharapenta kerna situasi kegeluhenta, terlebih-lebih kerna situasi ekonomita, tek kita bahwa Tuhan pasti turun tangan ketika kita angkat tangan i bas melalana perbeben-perbeben kegeluhenta. Tetap setia ndalanken Kata Dibata, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, tek kal kami i bas kekhawatiren kegeluhen kami, kerna situasi kegeluhen kami. Tek kal kami, Dibata la pernah la mperdiateken kai si jadi keperlun kegeluhen kami. Yakin kal kami, Tuhan, Kam erdahin i bas kerina dampar kegeluhen kami, melala cara Dibata engkelengi kami, janah tek kal kami, Tuhan pasti meteh kai si jadi keperlun kami. Ipasu-pasuNdu kami tetap Tuhan, gelah setia, bujur, janah berikmat kami ndalani kegeluhen kami. I bas gelarNdu kami ertoto. Amin.